Assalamualaikum, abang cangcingnya babe, jangan lupa ya subscribe-nya, kalau nggak subscribe, pelit lu. Hahaha. Buset, sepi banget kampung. Ada apa juga ya? Ada rokoknya pisan lagi nih. Buset, satu batang gak ada nih. Buset, bungkusan rokok isinya paku. Parah bener. Aduh. Pas banget bener ini ya. Ini enak nih ya. Yang ku sayang takkan tergantikan. Semoga kau dan aku satu hati sampai mati. Kulima cece. Kelapa tua, kuku lima lece, kumaha iya. Lu nyanyi apa lu? Buset, cuma main siram aja mah. Lu kan nyanyi lagi enak-enak, gua di dalam apa jadi kadang lu malah nyanyi. Emang ayah kucing Bodoh amat. gini. Nyanyi dilagu-laguin lu, bukan dia bener lu nyanyi Lah, lu. emang nyanyinya begini mah. Ya. Emang lagi banyak pikiran. Pergi lu lah, nyanyi kagak kita lu. Buset, habis baju gua nih pada basah. Suwe banget sih emak. Gua main samjokin aja. Oh, kucing apa ya? Basah gua. Baju dulu deh gua. Enak banget. Taruh ah, promo aja, Mas. Set. Orangnya. Mas. Mas. Satu dong, satu. Satu aja. Iya. Pakai sambal nggak? Boleh. Oke, boleh tuh. Nih. Nah. Anu ah. Tuh, lagi ngapain? Ini bener aja aku beli makan. Makan. Makan apa lu? Soto. Bagi gua. Hah? Wah, gila lu mah. Tuh. Tuh. Gimana tuh? Masih beli soto di sini. Nasi bawa dari rumah. Biar gua irit. Gua duit tuh nipis ini nggak punya duit. Yaudah dah, yuk makan. Ayo. Nih, tar lu. Nih lu. Tuh dah. Lah, PA kali lu ya? Makan cuma kuah sama nasi doang. Kurang kan gua pedes yang ya? beli. Lu kurang pedes ya? Iya, pakai sambel. Nih. Iya, ditambah lagi. Ah, nggak jadi makan ah. Udah Lu makan makan. gua. Gua yang bayar, lu yang makan. Suwe banget dah. Ini gua kenal. Ini Pitindo, lu mau? Ada lakinya. Ada. Jangan, jangan. Mana sih? Hah? Kagak tahu mana ini anaknya. Nah, halo, geng. Halo, Woi, di mana lu? lu di mana? Ini gua di warung bawah. Udah lu sini nih, apa kabar Dimas? Mau beli makan? Oh, iya. Ah. Oke, Buruan, oke. buruan. Cepetan, lari. Iya. Oh. Udah gua suruh sini ya. Udah ada. Saya mau obat dah. Cepetan apa? Saya mau obat dalan. Lu dari mana sih? Lu gua teleponin juga. Lu ngapain dorong-dorong motor? Mogok gua bensin. Gua Ya Telepon gue cuma nanya doang di mana. Ini tolong kayak apa sih lu? Nah, kayak gua. Hah? Nah, apa kayak? Gak ada orangnya. Lu mana orangnya? Hah? Lu mana sih? Apa sih dia, geng? Ini orang lagi cinta nih. Lu ngapa? Gua sebenarnya mau cerita sama lu pada. Cinta apa aja? Aja. Ya, tapi gua malu nih. Emang apa kayak malu-malu segala. Lu mau datang sih? Lu tau cewek yang waktu itu di kebun nggak? Suka lo ya. Kagak, gua nanya aja sama lu. Ya bohong lu, suka lu waktu itu. Lu ngapa lo kabur? Kabur. Ih, malah kabur ngapa gini, hei. Wah, lihat tuh. Yuk. Bidadari dari kayangan. Ini apa nih? Sini ulangin. Duduk sini. Kenapa lu manggil-manggil gue? Nih, lo mau duit nggak nih? Ya mau dong. Nih, Salah. gua lu temuin di kebun ya. Emang gue cewek apaan dikasih 50.000? Lu masih gak mau lu. Tahu. Lu ada goceng nggak? Hah? Kalau goceng gue mau dah. Ntar gua beliin rokok gudang garam merah. Iya dah. Tapi ntar lu janji ya. Temen Di lu yang kebun. mana dulu nih? Pokoknya ntar kalau misalnya ada yang deketin lu manggil Depa, berarti itu dia orangnya. Oke? Jadi gue suruh duduk di kebun doang. Iya. Itu gua dapet 50.000. Yaudah lu sana, susah banget bau lu. Mau gua belum mandi ya? Sialan lu. Jorok banget bocah. Kayaknya suka tuh sama cewek. Kita suruh duduk aja. Ya, ya. Balik bayar. Hah? Bayar. Gua nggak duit. Terima, tang ya. Pertama ya. Cepet ah. Di mana, geng? Yang bener lu. Awas lu bohong ya. Bener gak ya? Ini Depa. Depa kok begini ya? Boleh gak abang pegang tangannya? Neng, boleh nengok ke belakang nggak nih? Boleh, Bang. Coba. Iya.